Ṣbaḥ lxir. Zidan, win iḥekmen d Anǧiri. Buṭin fell-ak, warraw n leḥram. Herri ay ul-iw, herri. Herri ay ul-iw, herri. Lḥemdullah mi d-ufam, lḥemdullah mi d-ufam. Imi irgazen kfan, imi irgazen kfan. Ṣbaḥ lxir imerzidan, win iḥekmen Lanǧiri. Ḥaram, herri ay ul-iw, herri. Lḥemdullah mi d-ufam, lḥemdullah mi d-ufam. Imi irgazen tura kfan. Taḥya Berzidan, taḥya Président, taḥya. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. I wid akk i ɣ-d-ittabaɛen, i wid i ɣ-d-ṭṭafaren. Aql-aɣ-id deg yiwet n taddart umi qqaren Herri. Herri, ay ul-iw Herri. Taddart-agi n Herri, Herri, ay ul-iw Herri. Aql-aɣ deg-s ass-agi. Démarré-d presque 4h30 du matin. Aql-aɣ nesṭali. Ffɣeɣ-d akka ad tt-visiteɣ ciṭuḥ taddart-agi n Herri. Amek taɣ taɣect-nni n Ferḥat? Herri, ay ul-iw Herri. Taḥya Berzidan. Donc, d tavilact. D tavilact. Neɣ, on peut dire que dagi, les villages-nsen akk am temdinin, sɛant kullec. Akka bennun aytmaten nutni, ulac leḥyuḍ n lparpin, d taddart, meɛna ulac lweḥc. Ulac at ičumar akka isexlaɛen. Ulac iǧadarmiyen-nni, leɛrbub. Ulac ipuliḥen-nni, ad k-d-derbzen s axxam. Ixxamen, belle maison, acu, portail en plastique, ṭwiqan n ddjaj, ulac ibaruten, ulac rien. Anwi d inselmen tura, init-aɣ-id kan? D wigi neɣ d kunwi? Aha kan. Aha kan. Aha, init-aɣ-id tura anwi d inselmen. D wigi yesɛan leḥyuḍ n plastik, neɣ d kunwi yesɛan leḥyuḍ n parpaing? D wigi yesɛan les piscines, donc les vérandas zdat yexxamen-nsen, neɣ d kunwi ixeddmen les barreaux? Yexxam, tkecmeḍ s axxam akken tkecmeḍ ɣer lḥebs. Kif kif. Maca akka kuren. Aḥlil, aḥlil. D inselmen. D inselmen. D inselmen, ih. D inselmen, ma ulac laman deg-sen. Nekk rwaya. Taḥya ya Rebbi ṣaḥa. Aha n ubelluḍ, ay atmaten, d Rebbi fadaf. Ziɣ ttjur ubelluḍ i yellan dagi. Atan, yak d abelluḍ. Voilà, donc aql-i ruḥeɣ-d ar dagi. Brocante Herri. Brocante n Herri, ay ul-iw Herri. Voilà, tudrin-agi tura, akka i d-jemɛent iṣurdiyen, xeddment ccɣel umarci, ccɣel la brocante d amarci. Umbeɛd ad teṭṭfeḍ la place, ad txellṣeḍ, ad tezzenzeḍ ayen i k-iɛeǧben. Ulac iǧadarmiyen, ulac ipulisen, ma wak zzenz, zzenz iqejjaren-ik. Voilà, donc, akka i d ddunit. C'est un beau village quand même. Ouais. Bonjour. Ils sont gentils. Bla Rebbi nesɛa lakulat. Ma tella tplakt akka ralentir neɣ zone scolaire neɣ ar din i tteksilarin, ar din i tteksilarin mliḥ. Ar cfiɣ ma d-ffɣen warrac n lycée, Ḍayra acḥal iberdan iḥuzan arrac akka deg ubrid. Deg Cihani Bacir. Ma d-iṣubb wabɛaḍ deg At Buhni. 120, lhal tṣubb. Ssakser-ten. Wac taplakt ulac. Ewa. Ha-tt-an ihi la brocante n Herri, ay ul-iw Herri. Tura ad ken-awiɣ ad twalim. Alors, iberdan-agi kulli. Agi yettawi Saint-Martin-d'Issy. Ur ẓriɣ ara. Saint-Cergue, les feux. Agi yettruḥ ar les feux. Ar tmes. Ah, ṣafi dihin i tella ǧahennama. Ah, ya ddin cciṭan, a Herri, ay ul-iw Herri. A Ferḥat! Ah, taddart-agi-inek n Herri, tesɛa ǧahennama, ayen ǧihayen akkin. Feu. Hada. Ad nruḥ ad nẓer feu. Ad aɣ-imneɛ Rebbi si ǧahennama. Ay, d nehni d-yennan, ay, d nekkini. Qqaren feu. Ma bɣa ad truḥeḍ ɣer feu, attan ǧahennama dihin. Alors, attan ula di la brocante. Attan. Tikuryas-nsen akk d tizedyanin, d timelḥanin. Donc, aql-i 18. Le vrai centre de la France. Ar zdat 30, ar deffir 40. Tbeɛdeḍ ɣef Paris waḥed 4 swayeɛ, tbeɛdeḍ ɣef lebḥer waḥed 4 swayeɛ, tbeɛdeḍ partout. Aql-iyi di tlemmast n Paris. Yiwet taddart qqaren-as Herri, ay ul-iw Herri. Donc aql-i ruḥeɣ-d ar Herri, ay ul-iw Herri. Ad nekcem ad nwali. Attan d tamdint, d tamelḥant, ulac les barreaux. Attan la mairie, kul taddart tesɛa la mairie, ay atmaten. Attan la mairie, les sapeurs-pompiers, aya, ça. Muqel, attan la mairie, attan les pompiers, kullec, kullec sɛan. Et pourtant, taddart ixla ibibiḍ, akken qqar. Sɛan le bus scolaire, yeggaren tihin i warrac-nsen. Ah, xuya, d ayen yellan d'ailleurs akk. Ana din, les sapeurs-pompiers. Agi d la mairie. Agi ǧahennama, feu. Kayna ma bɣa truḥeḍ ɣer feu. Ad truḥeḍ ɣer dihin. Alors, imi tennam ad nwali akka cṭaḥ la brocante-agi. Ma walaɣ akka igerdan s ibiluyen, ttmektaɣ-d arrac n tmurt msakit. Yenna-ak yiwen, agad Rebbi, ibilu ur zmireɣ ad t-id-aɣeɣ i warraw. 3, 4 millions. Agi, awal-nni déjà. Wellah ar d iqjan i yeɣlayen. Ɣa yenna-ak, ihi, akken ceggeɛ akka mi iqjan ceggeɛ-id yiwen ibilu. Meskin, aḥeqq Rebbi ara ḥlil. Tɣaḍ lḥal. Amek ini baba-k, kini mmi-k papa, aɣ-iyi-d ibilu, as-tiniḍ ur zmireɣ ara. Ibilu, ah. Ara. Atan ihi. Attan la brocante. Acu ilaq ad d-nadi abrid ansi ara nɛeddi ar daxel. Xemmen-as-d akk ayen afen dagi. Ça sent bon lmergaz. Yettraḥ-d lmergaz. Agi meɛna ilaq le pass sanitaire. Seg imi d-nruḥ lhar, qqaren masque obligatoire. Le pass sanitaire. Voilà, attan ihi la brocante, seg umi qqaren la brocante. Hadi ṭabluten. Attan di machine à écrire n ipulisen n Iɛeẓẓugen n zik. S tagi i wwin ar lḥebs nekkin. Tertik, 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 tertik. Aya, stenya. Lhar stenya. Ma ẓer akk acu yekteb. Ouais. Et là, ils attendent le scanner. Donc, bon, il est bien amoché, ça, c'est bien. Aha. Am yergazen am tulawin, am arrac am teḥdayin. Hata. Kif kif-iten, sɛan akk les droits-nsen. Ha-tt-an. On vous ramènera le petit papier tout à l'heure. Ad nruḥ. Voilà, donc, j'espère que nesɛedda-d ciṭuḥ. Nesɛedda-d ciṭuḥ. Eh oui. Servez-vous, hein. Il y a un village qui s'appelle Feu là-bas. Oui. Oui, oui. Mais juste après. C'est l'enfer ou non ? Ah, c'est l'enfer. Ça a pris feu sept fois à l'époque. Ah bon ? C'est pour ça qu'on l'appelait Feu. Ah, ok. C'est une forêt alors, non ? Non, non, c'est un village. Non, c'est un petit village, hein, il y a, c'est un tout petit village, il y a 400 habitants, hein. Ouais. Si, hein. Ah, c'est bien. Eh oui. Voilà, atan yuɣal-d Ḥmed Aberkan ar umkan-is. Hatan acu yeznuzu Ḥmed Aberkan, win yebɣan ad yaɣ. Hatan le melon, les prunes, les pêches, les nectarines, lmizan, kulci yella. Ččina, l'avocat, lbanan, ečč, citron, kulci. Aha. Ah oui, ça vient de ma voisine, hein. Le jardin de ma voisine. Elle cultive des bananes, votre voisine ? Ah oui, bien sûr. Tout, tout, tout. Et puis elle les emballe aussi, hein. Ah oui. En sachet, c'est ça. Ouais, si, c'est pour l'hygiène. C'est pour l'hygiène aussi, oui, oui, c'est bien. Rien, attends, c'est un concombre, il est fini de mûrir. Ouais. Ouais, mais laisse les tomates, c'est mon cœur que tu veux de Akka ay atmaten, ad ken-ǧǧeɣ. Han acu ɣlayen tura dagi. Mačči d ibilu, d iqjan i yeɣlayen. Donc, tanemmirt-nwen irkelli, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ad ken-ǧǧeɣ kan akk tettwalim, ulac lḥiǧab, ulac nniqab, tezdeg i yellan ar warraw n Ɛisa. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.